Wel, pnawn da. Dwi'n gallu gweld bod yna rei o'ch chi wedi ymuno efo ni pnawn 'ma, felly diolch yn fawr i chi am wneud hynna. Mae'n eitha'n bnawn, wel, mae'n heulog iawn yma yng Nghaerdydd. Dwi'n dychmygu bod hi'n heulog iawn yn lot o lefydd eraill ar draws Cymru pnawn 'ma hefyd. Felly, ie, ffion dwi i rei o'ch chi sydd ella ddim wedi bod i unrhyw beth y coleg o blaen, neu ddim wedi dod ar draws fi yn eich ysgol chi neu rywbeth fel 'na. Dwi'n gyfrifol am hyrwyddo'r Gymraeg fel pwnc i'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol, a ma' hynna'n cynnwys trefnu digwyddiadau a sesiynau adolygu fel hyn, fel da ni'n neud efo'r gyfres yma. Da ni'n meddwl sy'n dda cael cwpl o bethau a chitha yn amlwg yn ganol cyfnod prysur iawn arholiadau ar hyn o bryd, ac ymlwyddyn 13 hefyd wrth gwrs, felly yn dod i ddiwedd eich cyfnod yn yr ysgol. A dwi'n siŵr bod chi gyd yn edrych ymlaen ar gyfer ha hir cyn i chi fynd ymlaen i'r cam nesaf. Felly, sesiwn yma, da ni'n falch iawn o gael cwmni Dr Eurig Salisbury, sy'n ddarlithydd yn Adran y Gymraeg ym Mhrifysgol Aberystwyth. Ella bod ein chi wedi dod ar draws Eurig. Lle chi wedi bod yn amlwg, mae Aberystwyth yn cynnal cwrs ydych Eurig ym mis Gorffennaf i flwyddyn 12 ag ati, ac diwrnod agored ag ati, so ella bod chi wedi dod ar draws Eurig yn barod. Mae'n awdur a bardd ac yn ymddiddori, os dwi'n iawn i ddweud, marddoniaeth yr oesoedd canol. Felly, gan gofio bod yr arholiad Uned 5 na gyda chi, ydy llun cyntaf nôl hwnna'n amser anffodus iawn ar ôl yr hanner tymor. O'n i'n meddwl, nawn ni gael sesiwn i fynd dros a jyst adolygu y ddwy awdl, wrth gwrs, Awdlau'r Gododdin gan Aneirin. Felly, da ni... Ia, dwi ddim yn gweld chi o gwbl yn amlwg. Mae cameras off, mae mics off. Mae'r chat ymlaen, so os ydych chi eisiau gofyn cwestiwn, mae croeso chi ddefnyddio'r chat. Os ydych chi eisiau siarad hefyd, mi allai di-micio chi. So os ydych chi eisiau nodi yn y chat, os ydych chi eisiau gwell gen chi ofyn cwestiwn ar lafar, gadewch chi wybod ac allai di-micio chi. Dwi'n gwybod os oes gair Cymraeg gwell am hynna. Allai neu chi'n... i chi gallu siarad. Felly, diolch yn fawr, croeso, dwi'n gweld bod ein chi dal yn ymuno. Felly, dwi'n mynd drosglwyddo ato ti, Eurig. A, fel yn dweud, defnyddiwch y chat os oes rhywbeth yna neglur, neu os ydych chi eisiau gwybod unrhyw beth. Diolch, Eurig. Diolch yn fawr, Ffion. Diolch i ti. Diolch yn fawr iawn. A prynhawn da, bawb. Fel o Ffion yn dweud, dwi ddim yn gallu'ch gweld chi. Felly, dwi'n cymryd yn ganiataol bod chi allan yna'n rhywle yng Nghymru. Neu tu hwnt. Mae'n braf iawn bod gyda chi, a diolch am ymuno ar brynhawn mor braf. Fel oedd Ffion yn sôn, fyddwn ni yn adolygu'r ddwy awdl yn y sesiwn yma. Fyddai'm yn cadw chi'n rhy hir, ond na i fynd dros y ddwy awdl, jyst i ysgogi y cof. Dwi'n siŵr bod chi'n gwybod eich stwff yn barod, ond na wastad yn ddefnyddiol i fynd dros y pethau yma. A falle i glywed rhywun arall yn sôn amdanyn nhw hefyd. Mae hwnna'n help yn gallu bod. Fel oedd Ffion yn sôn, os ydych chi eisiau gofyn cwestiwn, mae croeso i chi ofyn i Ffion i'ch dadmiwtio chi. Fel arall, allwch chi roi rhywbeth yn y chat, ond dwi newydd sylwi bod fi ar hyn o bryd, gan bod fi'n rhannu sgrin, dwi'n methu gweld y chat. Felly na i ddibynnu arno ti, Ffion, falle, dweud bod yna rhywbeth pwysig yn y chat, bod rhywun yn gofyn rhywbeth yn benodol. Mae croeso i ti dorri ar yn haws i a gofyn y cwestiwn, falle, os neud i. Dim problem. Diolch, Ffion, diolch fawr ti. Reit, felly, Awdlau'r Gododdin gan Aneirin ydy'r pwnc, a dwi'n mynd i ddechrau gyda, gan i weld. Dwi'n mynd i ddechrau gyda hanesyn bach personol jyst i ddechrau. Dyma un o'r rhesymau, reit, Gododdin, oedd un o'r rhesymau pam nes i ddewis wneud Cymraeg yn y lle cyntaf. Dwi'n cofio, reit, dwi'n cofio bod yn yr ysgol uwchradd ym Mro Myrddin, yn Sir Gar, yn wneud tygau i ddechrau. Dwi'n cofio wneud tygau Cymraeg a cael blas arno fo, ond o'n i'n hollol siŵr be o'n i'n mynd i fod yn wneud yn lefel A. Ond un diwrnod nes i fynd i mewn i'r dosbarth Cymraeg. A fel mae'n digwydd, wrth gwrs weithiau, mae'r hyn sydd wedi cael ei drafod yn y dosbarth blaenorol dal i fyny ar y bwr' gwyn. Felly mi oedd y chweched newydd gael gwers wrth jyst cyn i fi fynd i mewn. A mi oedd Miss Jones ar y pryd wrthi yn dileu yr enw yma oddi ar y sgrin, neu'r bwr' gwyn. A rhain o'n nhw i bob dibyn. Nes i weld y geiriau yma, am y tro cyntaf erioed, ond nhw'n meddwl lot o ddim byd i mi, really. Ond o'n i'n gwybod bod yna rhyw arwydd o cad. A i fi, mi oedd yna rhyw swyn. Nes i weld rhain, Gododdin, Hen Ogledd, Catraeth,
a Neirin. O Taliesin na hefyd, dwi'n siŵr. Am ryw reswm, oedden nhw fel hyd. Oedd o'n hyfryd iawn i gweld nhw. Mo fi ar y pryd, wrth gwrs, fel o'n i'n sôn, ddim yn gwybod dim byd am eu hystyr nhw na dim byd. Ond dyn nhw fel, chydig bach fel, dwi'n bod, Lord of the Rings neu rhywbeth ffantasiol fel yna. Oedd yn llawn posibiliadau. Felly dyna pam, un o'r resymau, prif resymau, pam nes i ddewis gwneud Lefel A, Cymraeg, a mwynhau yn fawr iawn, a dwi'n gobeithio bod chi'n mwynhau gwneud Lefel A, Cymraeg, a wedyn pam es i ymlaen i'r brifysgol i astudio Cymraeg. A dwi'n gobeithio'n fawr bod chi hefyd yn ystyried gwneud hynny. Os oes gyda chi unrhyw gwestiwn hefyd, ddim byd i wneud gyda'r Gododdin, ond os gennych chi gwestiwn yn ymwneud â dod i'r brifysgol a dod i astudio Cymraeg yn yr adran yma yn Aberystwyth, rhowch wybod, mi fysa croeso mawr iawn i chi wneud. Iawn, felly, cwestiwn cyntaf wrth gwrs, pwy oedd a Neirin? Be dwi wedi gwneud fan hyn ydy torri'r wybodaeth sylfaenol i lawr i rai penawdau. Mae yna 5 i gyd yn meddwl. Oes, mae yna 5 i gyd, sef pryd, ble, pwy, sut a pam. Dyma'r wybodaeth sylfaenol wrth gwrs, fydd rhaid i chi i chofio wrth fynd i mewn i'r arholiad. Felly falle bod rhoi nhw o dan y penawdau yma yn syniad da, falle mwyn gallu i cofio nhw'n haws. Y cwestiwn cyntaf felly, pryd? Wel, mi oedd y Neirin, dyna sy'n y llawysgrif. Mi oedd yn byw yn y 6eg ganrif wrth gwrs. Ble? Wel, mi oedd yn byw yn yr hen ogledd, fel dyn ni yn ei alw o heddiw, sef rhannau o'r hyn sy'n heddiw yn ogledd Lloegr a de yr Alban. Mi oedd gwybod hynny gyda llaw. Oedd clywed hynny am y tro cyntaf yn y 6eg. Oedd o'n revelation, mae'n rhaid mi ddweud, bod yna bobl wedi bod yn siarad Cymraeg mewn rhannau o Loegr a'r Alban un tro. Oedd y syniad ddim wedi croesi fy meddwl i. Oedd o fel edrych yn ôl i mewn i ryw hanes rhyfeddol, ryw gyfrinach wych. Do'n i ddim yn gwybod dim amdani. Felly yr hen ogledd, dyna ble, yn fras. A pwy oedd Aneirin? Wel, mi ganodd Aneirin gerddi ar cof am rai milwyr proffesiynol wrth gwrs o deyrnas y Gododdin. Sef teyrnas a'i phrif ddinas yng Nghaeredin. Neu Dineidin wrth gwrs fel mae o yn y farddoniaeth. Mi oedd hynna hefyd nath o yn haroi. Be? Caeredin. Yn brif ddinas i deyrnas lle oedd bobl yn siarad Cymraeg un tro. Oedd yn gwbl anhygoel. A pan es i ar drip rygbi i Gaeredin gyda criw y Geltaidd fan hyn, Cymdeithas y Geltaidd, pan o'n i'n fyfyriwr fy hun yn Aberystwyth. Oedden ni'n meddwl am hynna wrth weld y castell mawr ar y graig. Os oes rai ohonoch chi wedi bod i Gaeredin, fyddwch chi'n gwybod, mae yna gastell ar graig uchel reit yng nghanol y brifddinas. A fan yna, mae'n debyg, dyna lle oedd Aneirin a'r milwyr yma yn gwledda cyn iddyn nhw fynd i ymladd yng Nghatraeth. Sy'n rhyfeddol, mae'n anhygoel o beth. Hyd yn oed rwan, dwi dal i feddwl am y peth a meddwl, mae hynna'n nuts mewn ffordd dda. Felly dyna pryd, ble a pwy. Be nesa? Sut? Wel, nath Aneirin fynd ati ganu awdlau. A be di awdl? Wel, mae yna wahanol ystyron i awdl, dibynnu am beth ydych chi'n sôn. Ond yn yr achos yma, ystyr awdl ydy cerdd fer, sydd fel arfer yn cynnwys un neu fwy o brif odle. Dyna ydy ystyr yr enw mewn gwirionedd, awdl, odl. Mae'r un enw, yr un gair yn union, jyst bod un wedi aros yn y sŵn awdl, a llall wedi mynd ymlaen i odlygu odl. Ond yr un ydy'r ystyr, neu yr un oedd yr ystyr yn wreiddiol, sef cerdd fer ar un neu fwy o brif odle. A wedyn y cwestiwn ola, pam? Efalle'r cwestiwn pwysica, pam? Pam nath Aneirin fynd ati i wneud hyn? Wel, yn rhannol, mwyn ennill arian. Cofiwch, mi oedd bod yn fardd yn broffesiwn, a mae hyn yn wir am y rhan fwyaf o hanes llenyddiaeth Gymraeg. Mi oedd bod yn fardd yn broffesiwn. Yn union fel dwi'n ddarlithydd, yn union fel mae pobl yn gweithio mewn banc, neu dwi'n yn gwybod mewn siop yn gwneud rhywbeth, neu'n saer, neu'n ffarmwr, neu be bynnag arall. Mae pobl yn ennill arian. A
mi oedd hi'n bosib ar un adeg i ennill bywoliaeth fel bardd. A dyna oedd Aneurin, bardd proffesiynol. A wrth gwrs, fel bardd proffesiynol, mi fysa fo yn canu cerddi ar achlysuron pwysig. Ac un o'r achlysuron pwysig hynny oedd mwyn cofio am y bobl yma a fu farw yn brwydro. Mi oedd e'n ddefod, mi oedd e'n arfer pwysig iawn yn hanes teyrnas, wel, pob teyrnas mewn gwirionedd. Pan fysa rhywun yn marw mewn brwydr, mi fysa'r bardd wedyn yn canu cerdd i gofio am y person hwnnw. Felly, yr hyn digwyddodd mrwydr Catraeth oedd bod yna lawer iawn o ddynion wedi marw, a mi oedd angen cerdd i gofio am bob un ohonyn nhw. Wrth gwrs, pam bod bardd yn gwneud hynny? Mae'n gwestiwn pwysig i'w ofyn. Pam bod bardd yn canu cerdd i rywun sydd wedi marw? Wel, fel dwi'n sôn fan hyn, mae o'n help gyda'r broses alaru. Mae galar yn dod i mewn i'r peth. Wrth gwrs, pan mae rhywun yn marw, mae yna alar a hiraeth amdanyn nhw. Wel, un ffordd wych, defnyddiol iawn o brosesu y galar yna ydy drwy greu cerdd. Mae'n help i'r person sy'n teimlo'n drist i gofio am y person sydd wedi mynd. Mae'n helpu dygymod ar golled. Felly dyna ni. Dyna'r cyd-destun. Nawr, un peth pwysig arall sydd angen i drafod reit ar y dechrau ydy be oedd y Gododdin. Mae'r gair yna'n golygu lot o wahanol bethau mewn gwirionedd. Felly dyma'r tri ffeth. Mae'r gair Gododdin yn medru golygu un o dri ffeth. Y peth cyntaf, teyrnas y Gododdin, fel dyn ni wedi sôn yn barod. Dyna oedd enw'r deyrnas, yr hyn sydd heddiw yn dde-ddwyrain yr Alban. A hefyd, mae'n gallu golygu pobl y deyrnas yna. Ond, yr hyn dyn ni'n sôn amdano fo heddiw ydy'r y gyfres hir o gerddi a briodolir i'r bardd Aneurin, cof am filwyr y deyrnas a fu farw mewn brwydr yng Nghatraeth, tua'r flwyddyn 600. Felly mae Gododdin, felly y Gododdin, yn gallu golygu y cerddi hefyd. A dyna mae bobl fel arfer yn sôn amdano pan maen nhw'n dweud y gair Gododdin, y cerddi yma. Felly dwi wedi sôn mwy nag unwaith wrth gwrs am Catraeth, Catterick heddiw ydy'r enw'r lle yn Saesneg, yng Ngogledd Lloegr yn Swydd Efrog. Dyna lle mae'r lle. Iawn te, cyn bod ni'n edrych ar y cerddi hunain, wel, ddwy awdl, ond bwysig gofyn y cwestiwn yma hefyd, sut dyn ni'n gwybod? Sut yn y byd dyn ni'n gwybod am hyn? Oherwydd, wrth gwrs, mae y 6eg ganrif yn bell yn ôl. Wel, dyn ni'n gwybod am hyn i gyd oherwydd bod yna un llawysgrif, manuscript, un llawysgrif bwysig wedi goroesi i'n dyddiau ni, ac enw'r llawysgrif honno ydy Llyfr Aneurin. Llyfr Aneurin. Cafodd y llawysgrif i chreu rhywbryd rhwng 1250 ac 1300. Felly ail hanner y 4edd ganrif ar 10. Nawr, bydd y rhai craff yn eich plith chi yn sylwi wrth gwrs, os cafodd y llawysgrif i chreu yn y 4edd ganrif ar 10, nid Aneurin ei hun nath sgwennu'r peth. Na, oherwydd mi oedd Aneurin yn byw lot cyn hynny wrth gwrs yn y 6eg ganrif. Ond, Aneurin wrth gwrs nath greu'r cerddi yn y lle cyntaf, a mae'n debyg bod y cerddi wedi cael ei trosglwyddo o ganrif i ganrif, o genhedlaeth i genhedlaeth, siŵr o fod ar y cof yn amlach na pheidio, cyn cael ei sgwennu lawr am y tro cyntaf mewn llawysgrif. A dyna yr unig gopi wedyn, yr hyn sy'n Llyfr Aneurin. Dyna'r unig gopi sydd wedi goroesi i'n dyddiau ni. Felly beth sy'n y llawysgrif? Wel, mae'n llawysgrif fach bwysig iawn, a mae'n cynnwys, gwybodaeth, mae'n cynnwys 132 o gerddi, 38 o dudalennau, sydd ddim yn lot na chdi, 38 o dudalennau, a tua 1480 o linellau o farddoniaeth. Nawr, y cwestiwn i chi rwan ydy, beth ych chi'n meddwl ydy maint y llawysgrif yma? Pan dwi'n deud llawysgrif, pan mae rhywun yn deud manuscript, mae bobl yn meddwl am... A pan ydych chi'n deud y gair llyfr Aneurin, mae'n eitha mawreddog yn dydi, mae'n sowndio'n fawreddog, dipyn o beth pwysig. A mae, wrth gwrs, ond mae bobl yn dueddol o feddwl am ryw lyfr mawr wedi rwymo gyda cloriau mawr a clasbiau arno fo falle.
Ond na, mae llyfr yn Erin mewn gwirionedd yn denau iawn ac yn fach iawn. Dwi wedi gweld llyfr yn Erin, a mae hi rhywbeth fel yna. Dwi'n gwybod, ydych chi'n gallu gweld fi ar un o bryd, ond os ydych chi, ti ar maint yna di. Llyfr bach arferol yn ein dyddiau ni. A dyma lun i chi ohoni. Dydy hi ddim yn fawr iawn, a fel ydych chi'n gweld, mae'n god denau. A dyma yr unig gopi o'r cerddi yma. Sy'n eitha brawychus, wrth gwrs, tasai'r llawysgrif yma wedi diflannu, fyswn ni ddim yn gwybod dim am gerddi'r Gododdin. A fel ydych chi'n gweld fan hyn, mae'r llawysgrifen yn daclus iawn, yn dydi? Mae'n gain iawn. Felly, rhywun oedd wedi dysgu sut i ysgrifennu'n broffesiynol nath greu'r llawysgrif. A does dim llawer o addurn yma, ond mi welwch chi ar y sgrin, mi welwch chi'r llythrennau cyntaf wedi cael eu haddurno yn goch ac yn las. Felly, mae yna rhywfaint o liw yma. Felly'r P mawr yna'n dechrau un gerdd, a C fawr, neu ec, a B hefyd yna, a G, dych chi'n gallu gweld y llythrennau yna, a y llythrennau N hefyd yn fawr. Dych chi'n gallu gweld hynna i gyd. A mae yna fylchau mewn ambell i le yn y llawysgrif hefyd, lle maen nhw wedi rhoi rhyw addurn fel rhyw fath o gwlwm, neu spring neu rhywbeth, yn goch hefyd. Felly mae'n eitha plaen, a mae'n eitha bach, ond mae'n eithriadol o werthfawr. A gyda llaw, mae'r llawysgrif yn cael ei chadw yn ddiogel yn y Llyfrgell Genedlaethol yma yn Aberystwyth. Dwi ar hyn o bryd yn fy nghartre yn Aberystwyth, a mae'r llyfrgell jyst draw fan'na ar y bryn, a dyna lle mae hi'n cael ei chadw, gyda lot o drysorau eraill. Nawr, dyn ni'n mynd i edrych rwan ar un o'r awdlau, sef yr awdl gyntaf yn y llawysgrif. Dyma y gerdd gyntaf a'r y dudalen gyntaf, a dyma dop y dudalen honno. Tudalen 1, fel ydych chi'n gallu gweld ar frig ochr dde y sgrin fan hyn, ydych chi'n gallu gweld rhywbeth sy'n edrych fel y rhif 1. Dyna'r dudalen gyntaf. A ydych chi'n gallu gweld fan hyn, reis, ydych chi'n gallu gweld, wel, byddwch chi'n gyfarwydd â'r gerdd, mae'n siŵr. A byddwch chi'n gallu gweld y llythyren G yn fawr mewn coch, yn y top ar y chwith. Byddwch chi siŵr o fod yn gallu darllen y llinell gyntaf. Gyreddf gŵr oed gwas. A wedyn y llinell nesaf, gwryd am ddias. Dydy'r llythrennau ddim yn debyg bob tro i'r llythrennau dyn ni'n ei defnyddio heddiw, wrth gwrs. Mi oedd hyn amser maith yn ôl, a mae yna ffordd wahanol o ysgrifennu bryd hynny. Ond ar yr un pryd, dyn ni dal yn gyfarwydd â'r geiriau yma yn ein hiaith ni heddiw. Dyn ni yn lwcus iawn yn hynny o beth yn Gymraeg, oherwydd tasech chi'n edrych ar gerdd mor hen a hon yn Saesneg, bysai'n eithriadol o anodd i chi ddeall y gerdd, oherwydd bod yr iaith Saesneg wedi newid gymaint dros y mileniwm diwetha. Ond i'r Gymraeg, mae'r Gymraeg wedi newid, wrth gwrs, ond dydy ddim wedi newid gymaint â hynny. Felly, dyn ni yn ffodus iawn felly yng Nghymru bod ni'n gallu darllen y cerddi yma, a dyn ni ddim yn gorfod dysgu gormod o eiriau newydd. Un peth arall, cyn bod ni'n symud ymlaen, mae'r gerdd yn fyr iawn, wrth gwrs. Mae'n gorffen gyda'r gair maro yna, fel ydych chi'n gallu gweld ar y sgrin, maro fan'na, wedyn mae yna gerdd newydd yn dechrau. Felly mae'n gerdd fer iawn, gynnil iawn. A mi welwch chi ar y top hefyd, yn y llinell gyntaf yna, di ddim yn rhan o'r gerdd, ond mae hi yn deitl. Dych chi ddim yn cael teitlau yn aml iawn ar bethau yn yr Oesoedd Canol, ond mae y teitl fan hyn. Nid teitl y gerdd, ond teitl y cerddi i gyd gyda'i gilydd, mewn coch. Nawr, tybed ydych chi'n gallu darllen. Mae yna H yna, ond dweud hwn yw mae yn edrych fel yn y fan'na. Hwn yw neu Gododdin. A wedyn mae yna dot bach, a wedyn mae'n dweud aneirin a'i cant.
Mae'r ysgrifen wedi pylu rhywfaint, ond dyna'r geiriau. Hwn yw y Gododdin, aneurin a'i cant. Hynny yw, aneurin a'i canodd. Felly dyna chi y teitl. Felly mae'r llawysgrif yma'n eiconig i ni yn Gymraeg wrth gwrs, mae'r teitl yn eiconig, a mae'r gerdd gyntaf yma hefyd, yr awdl gyntaf yn y Gododdin, yn eiconig iawn. Enw'r awdl yma ydi Awdl Rhif 1, a mae'r rheswm yn amlwg oherwydd hon di'r gerdd gyntaf yn y llyfr, wrth gwrs. Pwy? Wel, enw'r milwr a fu farw oedd Owain fab Maro. Owain fab Maro. Dyn ni ddim yn gwybod dim byd arall am Owain, a geithrio beth sy'n y gerdd. Dyna'r unig wybodaeth sydd gyda ni amdano fo. A sut wedyn? Wel, sut mae'r bardd yn mynd ati? Wel, crynhoi be nath aneurin yn y gerdd yma, wel fyswn ni'n deud hyn. Yr hyn mae'r bardd wedi llwyddo i'w wneud yn wych yn y gerdd hon ydy creu darlun i ni o'i gyfaill. Owain. Sylwch, reit, mae'n creu darlun ohono fo yn y meddwl, yn y dychymyg. A mae'n amlwg hefyd fod aneurin yn nabod Owain. Mae o'n ffrind iddo. Mae hwnna'n yn bwynt pwysig hefyd. A beth yw'r darlun o Owain? Wel, dyn ifanc, trawiadol, ar geffyl chwym, tarian ysgafn ar un fraich, a chleddyfau yn ei ddwylo, ac nid oes dim ofn arno ymladd, hyd angau, hyd farwolaeth. Dyn dewr, dyn ifanc, milwr mewn gwirionedd ifanc. Dyna'r darlun. Nawr te, nawn ni droi at y geiriau i hunain. Awdl Rhif 1, os ydych chi eisiau rhoi teitl gwahanol i'r gerdd, wel dyma'r teitl Marnad Owain fab Maro. Marnad wrth gwrs ydy cerdd i rywun sydd wedi marw. Marnad. Marw a wedyn nad. Ystyr nad ydy gwaedd. Felly gwaedd neu gerdd, os liciwch chi, ar ôl rhywun sydd wedi marw. Nawr, nes i ddefnyddio'r geiriau yn gynharach, nes i ddefnyddio'r gair eiconig. Wel, mae dechrau'r gerdd yma'n sicr yn eiconig. Y ddwy linell gyntaf yma. Wel, i ddweud y gwir, na, jyst y llinell gyntaf. Y 4 gair cyntaf yna yn y gerdd, maen nhw'n eiconig iawn. Greddf gŵr. Oed. Gwas. Be welwch chi ar y dde fan hyn, yn y coch, ydy ystyr y geiriau hynny yn ein hiaith ni heddiw, wrth gwrs. Felly, greddf gŵr, natur dyn. Hynny yw, dyn wedi tyfu fyny, oedolyn, ond oed gwas. Ac ystyr gwas fan hyn ydy dyn ifanc, bachgen, llanc. Felly greddf gŵr, oed gwas. A mae hwnna'n dweud llawer iawn i ni am holl filwyr y Gododdin, mae'n siŵr. Mi oedden nhw i gyd yn bobl yn ddynion ifanc oedd wedi mynd i ymladd. Ond bod nhw'n ifanc, mi oedden nhw'n ymddwyn fel dynion llawer hyn. Natur dyn, ond oedran llanc. A wedyn, gwryd am ddias, dewrder mawr ei floedd. Wedyn mae'n mynd ymlaen i sôn am y ceffyl. Y ceffylau oedd Owain yn ei defnyddio. Meirch mwth myngfras, a dan forddwyd mygyrwas. Sef meirch chwym a thrwchus ei mwng, o dan forddwyd, sef rhan ucha'r goes, llanc hardd. A wedyn, ysgwyd ysgafn llydan. Ystyr y gair ysgwyd fan hyn ydy tarian. Tarian ysgafn llydan, ar bedrain main fuan, ar gefn ceffyl main a chyflym. A wedyn, ddwy linell nesaf, Llyddfawr, glas glân, eddi aur a phan. Llyddfau llwydlas glân, ymylon o waith aur. Be ydych chi'n gweld ydy aneurin fan hyn, reit? Wel, y gair pwysig sy'n ni'n dweud ydy cynnil, neu cynnildeb. Mae aneurin yn gynnil iawn gyda'i eiriau. Does dim gwastraff yma. Dio ddim yn mynd ymlaen efo llinellau hirion. Na, mae o jyst yn creu darlun yn y meddwl o ddyn ifanc ar gefn ceffyl a'i arfau.
Mor syml â hynny. Ond mae'n gwneud yn dda iawn iawn. Gadewch chi edrych ar ambell i nodwedd arddull cyn bod ni'n symud ymlaen. Beth sydd gyda ni fan hyn? Yr odli i ddechrau. Mae yna batrwm odli yma. Mae'r ddwy linell gyntaf yn odli a wedyn y ddwy linell nesaf, gyda'r odl AS, gwas, amddias, myngfras a mygrwas, a wedyn mae gyda ni'r odl AN dros y llinellau nesaf. Mae hynny'n gwbl fwriadol wrth gwrs, mi oedd y bardd yn gwneud hyn yn gwbl fwriadol mwyn harddu y gerdd. Hefyd mae gennym ni gyflythrenu. Cyflythrenu. Mae hynna yn y llinell gyntaf gyda greddf, gŵr a gwas, llythrenneg, a mae hynna'n mynd ymlaen i'r llinell nesaf hefyd, gwryd. Mae hynny hefyd yn fwriadol wrth gwrs, ac yn y llinell nesaf, meirch, mwth, myngfras a mygrwas, yr M yn y fan yna. Ac yn nes ymlaen hefyd, glas a glân. Nid jyst G yn yr achos yna, ond G ag L. Glas a glân yn cyflythrenu. Mae hynna hefyd yn harddu'r gerdd. Be am dechnegau eraill? Wel, beth sydd gyda ni fan hyn ydy cyfatebiaeth reit, rhwng y gair ysgwyd ac ysgafn. Mae'r ddau air yn dechrau gyda'r union yr un llythrennau. Y, S a G. Ysgwyd ac ysgafn. Beth ydy hynny mewn gwirionedd? Ydy addurn cynganeddol. Addurn cynganeddol. Os ydych chi eisiau impresio yr arholwyr yn yr arholiad, cyfeiriwch at y gyfatebiaeth yna fel math o gynghanedd. Ysgwyd, ysgafn. A wedyn mae gennych chi hefyd yn y llinell nesaf rhyw fath o odl fewnol. Odl fewnol rhwng bedrain a main. Felly, chydig o linellau sydd gyda ni fan hyn, ond mae yna dipyn o bethau'n digwydd yma. Lot o addurn. Awn ni mlaen i weddill y gerdd. Mae'r gerdd dod i ben ar ddiwedd yn y llinell ola ar waelod y sleid yma. Di ddim yn hir o gwbl nac ydy. Mae'n gynnil eto, fel o'n i'n sôn, mae'n gynnil iawn. Be mae Neirin yn dweud nesaf? Ni bu ef a fi cas hof a thi. Nawr, yn y darn yma, mae Neirin yn cyfeirio at ei berthynas o fel bardd, neu fel dyn, gyda y milwr yma, gyda Gowain. Be mae'n dweud? Ni bydd casineb rhyngof a thi. Be mae'n dweud nesaf? Gwell gwneif a thi. Ar wawd, dyfoli. Gwell y gwnaf a thi. Hynny yw, ymwneud gyda ti, gwneud rhywbeth gyda ti. Dyfoli ar gan. Dyna'r peth gorau i wneud. Dyfoli ar gan. Felly mae pedair llinell yna yn dangos y berthynas agos yna, y cyfeillgarwch os liciwch chi, rhwng y bardd a'r dyn sydd wedi marw. Yn drawiadol iawn. Wedyn mae Aneurin yn troi at y ffaith fod y dyn wedi marw bellach. Cynt ei waed i lawr, nog i di neithiawr. Cynt i fwyd i frain, nog i ar gyfrain. A dweud trawiadol iawn fan hyn. Cynt i waed i lawr, cynt ei waed i'r llawr, nag yr ai ef i'w ledd briodas. Hynny yw, so well gan y dyn yma fynd i wledd. So well gan y dyn yma fynd i ymladd na mynd i wledd. A wedyn mae'n dweud yr un peth eto mewn ffordd chydig bach yn wahanol. Cynt i fwyd i frain, cynt yn fwyd i frain. Hynny yw, bys y brain yn byta cyrff y dynion marw ar faes y gad. Nag i gladdedigaeth arferol. Hynny yw, bys y pobl oedd yn marw yn ei henaint yn cael ei claddu wrth gwrs mewn mynwent yn y dull arferol, ond yn yr achos yma, dydy hynny o bosib ddim yn bosib oherwydd bod Owain wedi marw ar faes y gad, a mae gorff o yn dal yna yn cael ei fwyta gan frain. Sy'n drist, eithriadol o drist wrth reswm. Ond ydy hynny'n broblem i Owain? Na. Mae Owain yn gweld y peth fel anrhydedd. Mi oedd marw ar faes y gad yn beth gwych iddo fo o leia. A wedyn mae'r gerdd yn dod i ben fel hyn. Ci cyfaill Owain. Ffrind annwyl oedd Owain. Cŵl i fod o dan fain. Trieni enfawr i fod o dan feini. Bosib bod o wedi cael ei gladdu wedi'r cyfan mewn ffordd arferol. A wedyn mae'n gorffen fel hyn.
Marthym pa fro, lladd un mab marw. Syndod i mi ym mha fro y gwelwyd lladd unig fab marw. Mae'r cyfeiriad yna reit ar y diwedd at ei dad o. Mae'n cyffwrdd ar galon yn dydi. A'r ffaith mae unig fab marw oedd o. Doedd gan marw, pwy bynnag oedd o, ddim meibion eraill. Owain oedd ei unig fab o. A nawr, mae o wedi mynd. A dyna ni, dyna ddiwedd y gerdd. Cynnil iawn, iawn, iawn. Just yn dweud beth i angen i ddweud, a dim mwy. Be di'r arddull fan hyn? Wel, yr odl, fel ydych chi'n gweld, ydy I fan yna am 4 llinell, a wedyn mae yna awr am 2 linell, a wedyn ein ag o i orffen. Felly mae'r llinellau i gyd yn odli mewn rhyw ffordd neu gilydd. Gyda ni gyfrythrenu eto. Nogyd i neithiawr, fwyd i frain, ci, cyfaill, cwl. A wedyn yn y llinellau ola, marth a mab a marw. Mae hynna i gyd yn gwbl fwriadol ac yn harddu y gerdd. A wedyn, mae gyda ni beth i dechneg arall. Beth sydd gennych chi fan hyn, reit, yn y llinellau yma, cynt i waed a wedyn cynt i fwyd, ydy ailadrodd. Dyna'r dechneg yna fan yna. Felly mae'n dweud cynt i waed i lawr, a wedyn mae'n dweud cynt i fwyd i frain. Felly mae'r ailadrodd yna yn effeithiol. Cynt i waed i lawr, mae'n creu darlun byw iawn yn dweud, bod y gwaed yn syrthio i'r llawr. A wedyn beth sy'n digwydd wedyn ar ôl y farwolaeth? Mae'r brain yn bwyta'r corff. Mae'n reit iasol mewn gwirionedd. Felly. Reit, cyn bod ni'n mynd ymlaen at y gerdd nesaf, na i oedi yn y fan yna, rhag ofn bod gan rhywun gwestiwn, neu rhywbeth i'w ofyn. Unrhyw beth yn ymwneud â'r awdl gyntaf yna, sef marnad Owain fab marw. Na, dim byd yn meddwl. Dim byd. Na fo, Pawb yn dallt. Diolch yn fawr iawn, gwych. O'n i'n mlaen rwan, felly at yr awdl nesaf. Dyma hi yn y llawysgrif. Dych chi'n gweld ar y top yn y fan yna y gair A mewn gwyrdd neu glas, dwi'n meddwl, yn wreiddiol. Rhyw wyrddlas ar y top yn fan yna. A'r gair yn amlwg arwr. Dych chi'n gallu gweld yn fan yna A-R-W-R. Ac eto, unwaith eto, mae'n gerdd fer iawn. Mae'n dod i ben wedyn, wrth gwrs, gyda blaidd yn fan yna. Wedyn, mae yna gerdd arall i rywun arall. A gen i weld rwan. Reit, awdl, dyn ni'n galw'r awdl yma, awdl 24. Pam awdl 24? Oherwydd mae hon ydy'r 4edd gerdd ar hugain yn llyfr Aneurin wrth reswm. Pwy? Wel, yn yr achos yma, enw'r milwr fu farw oedd Byddfan, fab Bleiddfan. Byddfan, fab Bleiddfan. Oedd yr enw Owain yn gyfarwydd iawn i ni, wrth gwrs, mae Owain yn enw cyffredin iawn ar ddynion ac ar fechgyn yng Nghymru heddiw. Ond dydy Byddfan na Bleiddfan ddim. Ond mi ydyn ni yn gyfarwydd gyda'r gair bleddyn, sy'n eitha tebyg i enw'r tad fan hyn, bleddyn, mae'n eitha tebyg i Bleiddfan. Dyna'r y gair blaidd sy'n yn yr enw hwnnw hefyd. Nawr, sut? Wel, yr un math o gerdd ydy hon a'r gerdd i Owain fab marw, ond y tro hwn mae Aneurin yn rhoi mwy o bwyslais ar allu'r milwr i ymladd. Gallu'r milwr i ymladd. A dyma'r darlun. Os ydych chi'n gorfod crynhoi'r peth, dyma'r darlun sy'n y gerdd. Milwr medrus, dewr a chryf oedd Byddfan, un a chanddo darian a gweilffon, a chaiff ei drosi yn dan, hynny yw, mae'n creu trosiad ohono fo fel tân, mae o yn dan felly, mae'r dyn yma'n dan, ac yn eryr hefyd, o'i gymharu â cheffyl chwym. Mae o'n cael ei gymharu hefyd efo ceffyl chwym, a mi oedd o hefyd yn ffefryn gan y beirdd. Felly dyna'r darlun yn gyffredinol i chi mewn ychydig eiriau. Dyma ni'r gerdd. Enw arall ar y gerdd, wrth gwrs, ydy Marnad Byddfan fab Bleiddfan.
Be na y tro yma, di jyst darllen y gerdd wreiddiol, jyst i chi cael i chlywed hi. Arwr dwy ysgwydd a dan ei dalfrith, ac ail tith o'r wyddan. Bu trydar yn eirfre, bu tân, bu ehyd ei wewawr, bu hian, bu bwyd brain, bu bydd i fran. A chyn edewid yn rhydon gan wlith i'r tith tirion, ac o di gwasgar gwaneg tu bron, beirdd byd, barnant ŵr o galon. Reit, wel beth ystyr hynna? Wel, fel ydych chi'n gweld ar ochr dde y sgrin, be mae Aneurin yn dweud ydy hyn. Arwr, a nerth dwy ysgwydd o dan ei darian am ryliw. Ac un a chanddo symudiad chwym fel ceffyl. Bu'n gynnwr farfryn o frwydr. Bu'n dan. Bu ei wewffyn yn gyflym. Bu'n llachar. Ond be di'r peth nesaf yma? Bu'n fwyd brain. Bu'n beth da i fran. A chyn bod yr eryr gosgeiddig ei symudiad chwym wedi cael ei adael yn y rhydau gyda'r gwlith, ddwy'n ôl at hynna, wrth ymyl gwasgariad y don ar ochr y lan, roedd beirdd y byd yn ei alw'n ddyn dewr. Reit te. Wel, mae Aneurin yn dechrau drwy alw yn arwr wrth gwrs ac yn creu darlun tebyg o buddfan i'r darlun o Owain hefyd. Ganddo fo darian, mae'n chwym, mae o'n sôn am ei fedr ar faes y gad, mae fel tân, mae o'n dan, mae o'n wewffon, ond wedyn wrth gwrs, y peth trist, bu'n fwyd brain. I fran mi fuodd o'n beth da. Ie, mae o wedi marw felly. Sylwch rwan, a chyn bod yr eryr gosgeiddig ei symudiad chwym yn cael ei adael yn y rhydau, gyda'r gwlith. Rhydau fan yna ydy mwy nag un rhyd, a rhyd ydy lle ydych chi'n croesi afon. Mae yna gerig yna fel arfer, ydych chi'n gallu croesi'r afon. Ac yn traddodiadol, mi fysa rhyd yn lleoliad i frwydr, yn syml iawn, oherwydd bod bobl yn gallu dod at ei gilydd yna. Triwch chi ymladd dros afon ddofn, bydd o ddim yn bosib iawn. Ond os newch chi ddod at eich gilydd mewn rhyd, bobl yn gallu croesi, wel, mi gewch chi frwydr. Ond cyn i hynny ddigwydd, roedd beirdd y byd yn ei alw'n ddyn dewr. Nawr, os yna unrhyw beth arall o ran yr arddull yma, yn y darn yma. Wel, mi welwch chi fan hyn, yr odli. Mae'r patrwm odli yn chydig bach yn fwy cymhleth yn y gerdd hon na y farnad i Owain fab Maro. Fel ydych chi'n gweld, mae yna odl rhwng dan, orwyddan, tân, hian a fran. A wedyn mae gennych chi odl rhwng on, tirion, bron a galon. Y gair am yr odl yna di prifodl. Os ydych chi eisiau bod yn dechnegol am y peth, prifodl. A wedyn mae gennych chi odle mewnol hefyd, rhwng dalfrith a tith, ac unwaith eto rhwng wlith a tith. Fewnol ydy honno. A mi welwch chi reit bod yna peth pwysig i'w nodi, a mae hyn yn wir am yr awdl arall hefyd, ydy bod pob un llinell efo ryw addurn o ran odl. Does na ddim un llinell yn mynd heibio heb fod hi'n ffitio mewn i ryw fath o batrwm odli yn rhywle. Be arall sy'n yma? Cyflythrenu. Wel, fel ydych chi'n gweld fan hyn, dwy dan dalfrith yn y llinell gyntaf, trydar wedyn yn y drydar linell a tân, a wedyn yn fwy nodedig, sylwch ar y llinell yna, bu bwyd brain, bydd i fran. Mae'r by na'n drawiadol iawn yn y llinell honna. Bu bwyd brain, bydd. A dwi'n meddwl bod y bardd yn chwarae ar y gair bydd fan hyn hefyd. Oherwydd cofiwch be oedd enw'r y dyn nath farw? Byddfan. Ystyr bydd fan hyn ydy peth da. Peth da. Ond bydd i fran. Peth da i fran, wrth gwrs, sy'n ei fwta fo. Mae yna ychydig mwy o gyflythrenu yma, ond hefyd yn y llinell ola ar y sgrin, beirdd byd barnant. Dwi'n meddwl bod y bardd yn gwneud hyn yn fwriadol, oherwydd be di llythyren gynta'r dyn sydd wedi marw? Byddfan. Felly mae cyflythrenu by
defnyddio geiriau sy'n dechrau efo by yn briodol iawn wedyn yn y gerdd hon. Nawr te, mae yna chydig bach mwy o addurn hefyd, technegau eraill. Mae ysgwydd yn odli gyda orwyddan. Mae yna ailadrodd wrth gwrs gyda'r gair bu. Ailadrodd sydd fan yna. Bu trydar, bu tân, bu ehyd, bu hian, bu bwyd brain, bu bydd. Felly mae'r ailadrodd yn y darn yn y tair llinell yna yn codi, yn adeiladu i eich hafbwynt. Dyna sy'n digwydd. Bu trydar, do, bu tân. Bu ehyd, bu hian, pethau da, positif, ond wedi mo'n gorffen gyda bu bwyd brain, bu bydd i fran. Mae o wedi marw. Mae yna ailadrodd y gair teeth hefyd, wrth gwrs, fan yna. Felly, be di ystyr y gair teeth fan hyn? Chwym. Chwym ydi ystyr teeth y fan yna. Dyma weddill y gerdd. Does na ddim mwy na hyn, wrth gwrs. Sa'n ni'n ôl, dyma ni. Dyma rhan ola'r gerdd. Unwaith eto, na i ddarllen yr hyn sy'n yma'n wreiddiol cyn symud ymlaen. Mae'n swnio fel hyn. Di ebyrth fe'i gerth fe'i gyngor. Difa oedd ei gynrain gan wir. A chyn ei olo o dan eleirch fre, ydoedd wryd yn ei arch. Gorolches ei grau ei seirch. Byddfan, fa bleiddfan, ddi hafarch. Be di ystyr y geiriau yna? Wel, yn y coch rwan, cipiwyd yr hyn a oedd yn ddyledus iddo gan ei gynhorwyr. Roedd ei ryfelwyr blaen wedi ei lladd gan filwyr, a chyn ei gladdu o dan fryn eleirch, roedd dewrder yn ei fynwas. Golchodd ei waed ei arfwisg. Byddfan, gadarn, fa bleiddfan. Sylwch pa eto, unwaith eto, sylwch pa mor gynnil ydy'r gerdd. Dweud digon dim mwy. Mae eto yn gwneud yn creu darlun o byddfan fan hyn fel rhyfelwr gwych. Dyn ni ddim yn siŵr iawn ble mae Bryn Eleirch, does dim angen poeni rhyw lawer am hynny, ond peth pwysig yw bod yna ddewrder yn ei fynwes. Ond y darn gorau i mi yn y gerdd yma ydy'r ddwy linell ola yna. Sylwch ar y ddwy linell ola. Gorolches ei grau ei seirch. Golchodd ei waed ei arfwisg. Dyna chi ddelwedd. Mae'n creu darlun iasol afiach mewn gwirionedd sy'n yn atsain i lawr drwy'r canrifoedd. A be mae'r bardd yn gwneud nesaf? Gwneud dim byd ond enwi'r dyn. Byddfan fab bleiddfan ddi hafarch. Sef byddfan gadarn fab bleiddfan. O'r syml a hynna. Sylwch pa mor effeithiol ydy just enwi'r dyn yn llinell ola'r gerdd. Doedd y bardd, dwi ddim wedi sôn am enw'r dyn cyn hynny, naddo. Mi oedd Aneurin yn y gerdd arall i Owain fab Marw wedi enwi Owain cyn y llinell ola. Ac yn y llinell ola, dio ddim yn enwi Owain, mae jyst yn enwi dad o. Ond fan hyn, mae'r bardd, mae Aneurin yn cadw'r wybodaeth yna yn ôl, tan y llinell ola. A mae'r gerdd yn gymaint yn fwy effeithiol oherwydd hynny. Byddfan, fa bleiddfan, ddi hafarch. Dych chi'n teimlo bron erbyn diwedd y gerdd, dych chi'n nabod y dyn, dych chi'n gallu gweld o bron yn dydych. Mae mor bersonol. Just gollwng i enw a reit yn y llinell ola fan yna. Effeithiol iawn. Wel, o ran odli, mi welwch chi fan hyn, yn y ddwy linell gyntaf yna, a wedyn eirch ydy'r odl wrth gwrs, eleirch, neu arch a seirch ag arch yn y fan yna. Felly rhyw led odl sydd gyda chi fan yna. Eirch, arch, arch. Mae gennych chi chydig bach o gyflythrenu hefyd, diebyrth a difa, a gorolches ei grau. Ond dim llawer iawn. Dim llawer o dechnegau eraill yma chwaith, ond mae yna rhywfaint o lled-odli mewnol, diebyrth a gerth. Felly dyna ni. Cyn bod ni'n mynd mlaen i ddweud y gwir i'r technegau, jyst i grynhoi ar y diwedd, os yna unrhyw beth am yr ail awdl yna, mae unrhyw un eisiau gofyn.
Bosib iawn nad oes. Os yna unrhyw beth, ydych chi ddim yn siŵr ohono. Croeso i chi ofyn. Alla i ofyn cwestiwn, Eurig? Ie. Ydyn ni'n gwybod bod ydi awdl 1 wedi cael ei sgwennu cyn awdl 24 yn naturiol, achos dyn ni ddim yn gwybod? Dyn ni ddim yn gwybod, ond sa'n ni'n dweud falle bod hi'n debygol, jyst oherwydd y drefn gawson nhw i copio yn y llawysgrif, a hefyd oherwydd bod y gerdd gyntaf yna mor eiconig, mae'r llinellau cyntaf mor eiconig. Mae'n teimlo fel cerdd gyntaf, dydy. Greddf, gŵr, oed, gwas. Mae'n deud gymaint yn y llinellau yna am weddill y casgliad. Felly mae'n anodd iawn dod o hyd i linell gyntaf well i'r casgliad cyfan. Felly fysa ni'n awgrymu bod y gerdd gyntaf yn dod gyntaf, a wedyn hon yn nes ymlaen. Os nad oes dim byd arall, na i droi at y casgliad rwan. Felly, casgliadau. So werth i chi nodi'n lawr os ydych chi eisiau. Mae hwn yn cael ei recordio hefyd, cofiwch. Ac fyddwch chi'n gallu codi yr hyn sydd ar y sgrin o bosib fel arall. Ond, un o'r pethau pwysica am y ddwy awdl yma ydy'r arddull wrth gwrs. Peth pwysig ydy bod nhw'n gerddi byr a chynnil. Dyna'r gair na eto. Gerddi byr a chynnil iawn. Sy'n creu darlun o filwr pan oedd yn fyw a pan oedd yn farw. Drwy ddefnyddio mesur, syml, cyflythrenu, odli mewnol ac ailadrodd sy'n gwneud y gerdd yn bersain. Neges wedyn. Beth sy'n cael ei ddweud? Wel, yr argraff gref mae'r cerddi hyn yn ei roi ydy bod y bardd a Neirin yn drist iawn fod y milwyr hyn, pobl marw. Ond, i fod yn falch hefyd i bod wedi marw yn ymladd yn anrhydeddus ar faes y gad. Felly mae yna dristwch yma, ond mae yna falchder hefyd. A wedyn yr arwyddocad. Wel, byd caled iawn oedd byd y Gododdin. Byd lle roedd disgwyl i ddynion fod yn ffyrnig ac yn ymladdgar. Ond gweithio hynny, yr hyn sy'n ein taro ni ydy bod y dynion yn cael eu disgrifio fel pobl o gig a gwaed. Nid ystadegau ydyn nhw, nid un fyddin ddiwyneb, ond unigolion, unigryw. A'i henwau eu hunain, Owain, Buddfan. Unigolion roedd pobl yn galaru ar ei hôl. Felly mae hynna yn bwysig iawn hefyd. Yr elfen bersonol yna, ydych chi yn teimlo bod chi'n nabod y bobl yma ar ôl darllen y cerddi. Felly mae'n fyd gwahanol iawn. Diolch i'r drefn. Mae yna frwydro ffiaidd yn digwydd mewn llefydd ar hyd y lled y byd yn ein dyddiau ni, wrth gwrs. A yn yr ystyr yna, does dim llawer iawn wedi newid. Ond mae o'n rhoi rhyw fath o gipolwg i ni ar oes sydd wedi mynd heibio yma yng Nghymru. Diolch. Wel, ym Mhrydain. Diolch i'r drefn. Dwi'n meddwl falle bod dim byd arall. Dim ond llun hyfryd o Aberystwyth. Mae Aberystwyth yn edrych fel hyn. Ar hyn o bryd, dwi'n edrych allan o'r ffenest fan hyn yn ystafell dop yn yr atig yn y tŷ. A mae hi fwy na lai yn edrych fel hyn ar ddiwrnod braf iawn. Felly dwi ddim yn mynd i'ch cadw chi'n hirach na hyn. Dwi'n siŵr i'n braf lle bynnag ydych chi hefyd. Ond jyst cyn mynd, na i roi un cyfle ola i chi ofyn cwestiwn neu i ddweud rhywbeth os hoffech chi. Na i gadw y sgrin fel mae o'r disrygol bod angen mynd yn ôl. Ond mae croeso i chi ofyn cwestiwn os mynnwch chi. Mae pawb yn ddistaw iawn o hyd, dwi'n meddwl, Eurig. Ha iawn. Pobl yn iawn. Wel, dal fod, croeso chi wneud rhywbeth yn y sgwrs, ond na i just diolch yn fawr, Eurig, am ymuno efo ni, ac i roi trysolwg gynhwysfawr hwnna ar y ddwy gerdd. O'n i 'di anghofio, fel rhywun sydd wedi astudio nhw sawl blwyddyn ôl hyn, faint o gynnil oedden nhw, a faint o fyr ydyn nhw, ond yn deud lot hefyd, a bod yna lot o bethau mae rhywun yn gallu pigo fyny ohonyn nhw mwyn i trafod ymhellach. Felly, gobeithio i chi sydd wedi bod yn gwrando, i rei yma chi sydd allan yn gwylio hwn yn ôl, bod hwnna wedi bod yn wych ar gyfer, mae gennych chi rhyw wsos a hanner, mae'n hanner tymor amlwg o adolygu wan cyn yr arholiad, bod hwnna wedi bod yn helpu gyda y ddwy awdl yma. Dwi'n ymwybodol bod un yn
nhw heb fod ar y papur arholiad y sbel. Felly mae'n anodd o dweud gwybod pan un sy'n mynd i ddod i fyny a be ddoeth i fyny, ond gobeithio bod hwnna wedi rhoi arweiniad i chi o ran astudio y ddwy awdl yma gan Aneurin. O ran ychwanegol hefyd, dyn ni yn amlwg ysdir ein o'ch chi'n dilyn ni ar Insta Gymraeg ac ati, mae yna ddoleni i porth adnodda ni, lle mae yna ambell beth arall i adolygu. Dwi'n meddwl bod ni wedi gwneud ambell sesiwn ar rhai o'r cerddi eraill lle mae YouTube hefyd. Os chi'n chwilio am Coleg Cymraeg ar YouTube, mae yna restr chwarae'r Gymraeg fel pwnc, os dwi'n cofio'n iawn, a mae yna fwy o sesiynau da ni wedi gwneud yn y gorffennol, os ydych chi eisiau gwylio hynna nôl. A rhywbeth newydd hefyd, dwi'n gwybod ein o'ch chi wedi dod ar draws podlediad yr heniaeth lefel A, felly mae Jerry Hunter a Rhys Jones wedi mynd ati i recordio cwpl o bodlediadau yn y Llyfrgell Genedlaethol yn trafod y lot o'r testunau yma. Maen nhw'n glipio bach byrion. Felly gobeithio fydd hynny'n helpu chi hefyd efo Uned 5, achos yn amlwg mae yna lot o waith adolygu gwahanol destunau ar y papur yma, gan bod mae Branwen a bod dim wrth gwrs ar un papur. Felly, ie, gobeithio bod yna ddigon o bethau allan yna i helpu a pob hwyl i chi gyd efo'r adolygu. Ac ar ôl yr arholiad, dwi'n meddwl bod yr arholiad ar y dydd Llun gennych chi, mae yna sesiwn arall wedyn ar y dydd Mercher yna, y 4 efo hefyd, gan Dewi Alter o Gaerdydd, o Ysgol Gymraeg Gaerdydd, ar Uned 6. So fe hwnna'n sesiwn sy'n edrych ar y synoptig, so meddwl yn synoptig ar gyfer Uned 6, ar gyfer eich arholiad ola un chi yn hynna. Felly, ie, mwynhewch yr hanner tymor, gobeithio gewch chi chydig bach o egwyl rhwng yr holl adolygu. A Eurig, diolch yn fawr iawn am ymuno efo ni. Diolch Fion, diolch yn fawr iawn, ac pob hwyl i chi gyd, disgyblion yn yr arholiad. A gobeithio, gael ei weld chi yma yn Aberystwyth flwyddyn nesaf. Diolch! Diolch.